ntses coob tshaj plaws na nyob rau peb lub moos Vias, khev Vias Cas, nyob rau txoj kev mus lej 13 no na. Lej 13 nyob rau lub tus choj lawv hu ua choj Pham Tab, Pham Tab na. Peb leej twg tuaj qhov no, tuaj saib cov ntses no, los txog qhov no yuav tsum los saib cov ntses no, muaj pas xoos, pas moob, pas dees, ntau tsav ntau yam ntses no coob heev, lawv cooj tseg na. Tuaj saib xwb na, yog tias leej twg tuaj ntaus ib vag, txawm tias mag thiab tsis mag los tseem nplua tsib xees, lawv tsis pub ib tug ntses lawv yus li na. Ob vag ces pub ib lab kiag na. Los yog saib li no ces tsis ua cas li na. Koj nyiam thaij duab ua cas los lawv tsis hais koj li na. Tiag tiag, tshuav tom yus xwb, yog tawm tau Noom Qhuab ces ntshe yus tiag tiag. Tiag tiag, tus loj tsis loj, tus ze tsis ze no li los. Tus no yog rau hneev tua ces ntshe cia dim. Pas xoos tsis poob txaj muag li, tus ze tiag tiag li os. Ub, pom tus tod nyob qaum liab ploog, tshuab tau luag. Qhov no kom yus cia rau taub hau mus thiaj tsis tau luag. Xav tias nej tsis xav tuaj muab xwb yog. Tsaus ntuj mam li tuaj nkaum pem tej pem nqa tug npev tuaj xwb ces. Tuaj pem qhov ntoo ntxhov na yom. Tuaj pem maj mam pliab ntawm yim ntawd, tias yim ntawd nyiag ces ntshe noj tas li lawv tsis paub li yog. Ib tag hmo ntawd lav cum. Koj xav tuaj nuv kiag, koj tuaj caw npev xwb kuv xav na. Tsaus ntuj koj tuaj caw npev ces ib pliag tuaj suav yus. Tib nplog no tiag tiag na. Nplog tsis zoo Hmoob, yog Hmoob ces tiag tiag. Cov phooj ywg na, thaij rau nej tau saib ua si xwb na. Lwm hnub yog tias nej leej twg los txog qhov no los nyob nyob los saib na. Qhia nej paub tias nej los rau txoj kev lej 13 ces los rau pem coj, ces Pham Hoov pem los ces tsis deb heev na, txog tus choj Pham Tab ces nyob kiag hauv qab choj ntawd na.